Okei, mä saan hakkaa. Mä olen Andrei. Mä olen Andrei. Okei. Tere! Olen Konstantin. Meillä on kõikide asju, mida me armastame. Ma lihtsalt tahaks, et sa võibolla korraks mõtleks, et mida sa siin elus armastad. Kindlasti sa armastad oma perekonda, onju. Kindlasti sa armastad oma tüdruksõpra või poissõpra. Mina näiteks armastan teid ja seda, kui te panete videole like-nuppu ja kui te followate meid instas. Aga teate, mida Teele armastab? Teele loves jobu. Ja kui te mõtlete, et what the fuck? Sama. Täna me vaatame sellist kasutajat nagu Teele loves jobu või jobu või jobuke või Raja Teele või Heleri. Nagu reaalselt need on kõik nagu tema nimed. Nimede valik on tohutu ja te kindlasti juba mõtlete, et kes on siis Teele loves jobu, jobuke, jobu, Raja Teele või Heleri. No vaatame, mis ta enda kohta siis kirjutab. Comedian / fake vlogger from Estonia. Mis asi on fake vlogger? Musician, grown-ups content, model and crazy cat lady. No nüüd, kui me olen enam-vähem selge, kes on siis Teele loves jobu, jobuke, jobu, Raja, siis saame vaadata, millist komöödiate siis meile YouTube'is pakub. Esimese video pealkiri on siis How to eat a banana, blonde style, cringe. Et sikki teaks, et see cringe on. Selline fucking algus. Sellel videol on üle 12 000 vaatamise. Kui mis te unustasite ära, kuidas banaani süüa või? Eat the banana fast before anyone starts to have dirty thoughts. No ma arvan, kui sa niimoodi banaani sööd, siis see on esimene asi, mille peale inimesed tulevad. 135 kommentit ka, ebareaalne. Wow, you have some amazing talents. Ei vaidla vastu. Järgmise video nimi on Writing with my feet. Jep, te arvasite ära, ta kirjutab oma jalgadega. Oh, sound! Ma ei saa. Mis asi? That's hard. Well done, süda. Nagu mis ajast on jalgadega kirjutamine mingi võistlus, no? Wouldn't it be easier with the hands? Ma arvan, et pigem mitte, no. Siis kui hakkab juba littima, no? No jah. Nagu see on täpselt see video, kui sa vaata istud instas, siis lihtsalt vaatad storiesid enne. Ja siis tuleb mingi insta biffil mingi selline video ja siis sa oled mingi NO GOD! No nagu enne me teada saime, siis Teel on musician ja mida siis iga Eesti muusik teeb, on see, et ta üritab Eesti laulule saada. Ja Teele, nagu ta Eesti musician on, ka üritas saada siis Eesti laulule, nii et vaatame, kus ta seal läks. Täna on siis viimane aeg mind näha sellise näoga. Sellepärast homme ma lähen mind näodata eringid juurde. Miks mitte? Ja Eesti laul 2020 poolfinaali saajaid hakatakse excited. Kui ma hakkan ka järgmine kord Eesti laulule kandideerima, siis ma olen ka siuke. Saatsid juba ma loo Eesti laulule ära. Ja muidugi excited. Hakatakse nüüd vaikselt avaldama. Mina olen oma looga sinna saatnud. Nagu näha, närv on sees. Kananana nahkan. Ma ise siin mõtlen, et kui suur. 10-10 edit, 10-10 reaalselt. Tõenäosus on, et mina nagu siin edasi saaksin. Ma mõtlen, et see on väga väike. Aga ma mõtlen, et kui suur tõenäosus on, et Eestis on mingi tšik, kelle on näopõldud tõeringud. See tõenäosus on ka väga väike. Jep, siis selle järgi Eesti laulul laule valitaksegi nagu. Mõelgi Tomi Raul on siis valik, et kumba ta siis lõpuks läbi laseb, et kas lihtsalt mingi sükse mõtetu Eesti artisti, kelle ei ole mitte sittegi ette näidata või siis artist, kelle nagu näodata veeringud vaata. Ma ka pigem võtaks selle.
ma ei usu, et Eestis on iga 200 elaniku kohta 24 näotatuuringut. Ma ei saa, ma olen lihtsalt nagu... Excited. Kui ma saan edasi poolfinaali, siis ma luban tegeleda ilma soojenemisega, reostusega, vihkamisega. Ma ei ole veel otsustanud, kas ma nende asjade poolt või vastu, aga ma kavatsen nendega tegeleda. See on nagu eriti all mingi poliitiku lubadus nagu. Kui mina saan Eesti laulule, ma personaalselt lõpetan kliima soojenemise. Ma teen niimoodi, et ei oleks mitte ühtegi vaest inimest. Ma teen niimoodi, et ei oleks ühtegi näljast inimest. Ja ma panen lõpu vihkamisele ja kiusamisele. Valige mind, Eesti Laul 2021. No vaatame, kas ta siis sai Eesti Laulule või ei saanud. Hai! Tissi Orne. Sul on veel üks nimi või? Nagu tal on 10 erinevat nime, ma ei tea, kuidas teiega on, aga mul läheb juba meelest ära inimese nimi siis, kui ta mulle seda ütleb. Jornem did not make Easy Lol 2020. Jornem very big star, Jornem too big star, Jornem no go together. Jornem go alone and win next year. Yes. Delfi tegi temast väikse sellise videolõigukese ja vaatame, mis ta siis seal räägib. Ja peaks kohe mainima, et siin on ta nimi Heleri, nii et mul on sul küsimus. Mis su fucking nimi on? Mina teenin raha sellega, et ma postitan interneti endast paljaid pilte. Heleri on üks esimese eestlasi, kes internetis avalikult enda näoga erootiliste piltide postitamisega raha teenib. Ma ütleks küll, et mina olengi esimene Eesti interneti erootikastaar. Ja kui mul on sõike tunne, et Heleri ja tavaline mees Mairolt sobiksid ideaalselt kokku lihtsalt. Olen Heleri ja olen esimene Eesti interneti erootikastaar. Räägi endast. Praegult tulen Pärnust, töötan katuseitajana. Mul nagu ei olegi. Erootika on siis see, et ma ei maga kellegiga. See oleks juba porno. Et seda ma nagu vähemalt hetkel ei tee. Vähemalt ta hetkel seda ei tee. Ma ei tea, vaata, mis tulevik toob, et äkki teen väikse lõigukesena. Naine avaldab endast pilte spetsiaalsetel saitidel, kus inimesed saavad neid tasu eest vaadata. Milline e-maili aadress lihtsalt jobuke@jobuke.com. Wow. Nii ongi Heleri erootikamaastikul sisuliselt nagu FIE, teenides juba üle poole aasta elatist, end kodus üksinda pildistades. Ta pildistab ennast erinevates kostüümides. Ja ilma nendet. Näiteks ei ole mitte midagi muud ei ole, aga see on niisugune, vaata kilus uus künnas mul on. Oled sa näinud midagi nii vahvat, et ma ei pööra tähelepanu sellele, et mul mitte midagi muud ei ole. Nagu see väike muie seal lõpus, nagu... Nagu ma siia maani ei saa aru, kas ta on mingi next level geenius lihtsalt, et sellist asja teeb või ta nagu... Ongi selline, nagu ma ei taha uskuda, ma lihtsalt ei taha uskuda, et nagu inimene teeks heast peast seda. Aga enamasti ma näen, et kui ma väga palju kuskil mölisemas käin, siis inimesi just tuleb, et see pilt ise nagu nii palju ei müügi millegi pärast, jutt müüb rohkem. Heleri turundab ennast läbi sotsiaalmeedia, teatud gruppides postitades. Eestlaste kolmnurk muidugi vana hea klassika koht, kus te ennast promoda nagu. No seal nii palju legendaarseid vendi välja tundis. Põhiline koht, kus ta tähelepanu püüab, on Facebooki grupp nimega Eestlaste kolmnurk. No see, et ma siis Eestlaste kolmnurkas seal nagu... Sellist juttu räägin ja vastavid pilte panen, et inimesed minuga mõlisema tulevad. See on siis, noh, kuidas ma ütlen, see on karm reklaam, ütlemis niimoodi, et ega neid meeldiv ei ole kuulata, ütlem otse välja. Aga samas ma näe, klient, okei, väga hea. Aga samas nad teevad mulle ka natuke niisugust negatiivset nukrat tuju vahepeal, aga lõpuks on see, et aga miks meid peaks suvalist inimest arvamus nagu huvitama selle koha peal? Ja selles on bullet, kui inimesed on suvavad, mis teised inimesed arvad. Aga nagu see ei ole see point, kui sa lõpuks oled nagu mingi mega õnnetu. Ma postitan ja kõik inimesed on mulle sitasti ja ma tunnen halvast ennast selle pärast ja ma nutan end magama ja see on ikka täitsa õudnena. Aga... Cash money! Lisaks kogub naine tähelepanu enda YouTube kanalil. Erinevate veidrate tegelaste... ja oma moodi lauludega. Kuulen, aga liiga kevasti. Petja bling bling. Petja bling bling. Nagu me peaksime canceldama järgmise aasta Eesti muusikauhindade gaala, siis tegelikult meil on juba võitelaul olemas ja see on Petja bling bling. Petja bling bling. Mul bling bling, muja. Jah, jäsin.
sa võid ju teljed edasi olla. Mõnikord aegud vajavad passaaži, aga positiivses mõttes. Iga kord, kui me nüüd lihtsalt vaatame mingit sellist cringe asju, siis läheb see lause käiku lihtsalt. Teine kord ajud. Peet ja bling bling. Vajavad massaaži. Heleri abikaasa Raul ei ole naise hobidest ning erootikakarjäärist kunagi probleemi teinud. Ta kuidagi vaikselt läheb nagu samm-sammult. Sa ei saa lõpuks aru, et me oleme tegelikult juba nagu sellises supis. kui oleks naine lambist niimoodi tunda, et ma olen mingisugune erootikastaar, siis võtaks see loomulikult nii mõnelgi mehel. Veid sa nagu kukalt kratsima. No lihtsalt vaadake seda, kui väga ta armastab, mis ta naine teeb. Ta lihtsalt särab silmades. Nagu. Ma siin tunne, et siin tegelikult peaks nagu need paarid ära vahetama, et sul on Mairolde, Heleri ja siis Raul ja Kerli. No otsa võiks nagu palju paremini kokku kõik. Täitsa alguses ma näitasin talle ette ka, et enam, mis ma teen. Aga nüüd ma enam näitas, ta ei ole nõus maksma. Nii et ei näe neid. Mõtle, su naine teeb pilti ja sa oled lihtsalt nagu mingi kallis, näita mulle palun seda pilti, mis sa just teid. Ja su naine lihtsalt ütleb, et sa ei saa, ta ei maksa. Ta on täielik no-nonsense naine lihtsalt. Kui sa ei maksa, siis sa ei saa. Mind ei koti, et sa mu abikaasa oled. Meil ei ole selliseid nagu kriteeriumid ja reegleid, et me käime koos Swingers klubiski, et nagu peamine ongi, et mina armastan teda, tema armastan mind, ülejäänud on keha. Vaata, see ongi selline harmooniline kooselu, mehe ja naise kooselu, et mina toetan teda tema asjades ja tema toetab mind. Millega ta siin toetab? Sa oled ta abikaasa ja ta küsib sult raha, et mingit pilti nagu Raul sind röövitakse lihtsalt. Kui aus olla, võib öelda, et Heleri karjäär saigi alguse ühest Rauli öeldud sõnakõlksust. Nimelt postitas naine kunagi enda YouTube kanalile video, milles lubas end näidata topless. Tõsi on, ma olengi. Mul ei ole toppi seljas. Mul on kleit seljas. Aga mul ongi kavalalt tehtud see, et this is not a top, this is a dress, so it is topless. Okei, ta on next level geenius lihtsalt. Mul on ära pikseldatud ja see kleit on nahatooni ja alguses inimesed vaatavad, et oi, mis siin nüüd toimub. Aga mees ütles, et miks sa lollitad inimesed niimoodi? Sina lubasid neile topless, tee ära. No jah, Raulist kaevas auku ja see astus veel sinna sisse ka. Võtaks see loomulikult nii mõnelgi meel. Veid sa nagu kukad kratsima. Mäletan küll oma esimest pilti, kus ma täiesti paljas olin. Näitsin abikaasale, küsin, kas sellise panen küles. Sellise pildi või? Et toetakse ja küsitakse, kas ma tõesti panen. Ei ole sulle midagi, pane. Inimesed, nad vaatavad nii või naa. Miks see võiks siis kuidagi ägeda mulle huumoriga segatud ja miks mina ei võiks seda teha, et miks teise? Ma olen nii palju oma elust lihtsalt tagasi hoidlik olnud ja hoidnud sinna kuskile kulisside taha. Aeg saab otsa, ega ma enam varsti noor ei ole. Kes see tahab näha mingi kuueg, mida tahab? Kui selle lause ütles, ta lihtsalt välgatas peas. Cash money! Aga kes see tahab näha nii väga 60 aastast, kes siukseid asju teeks? Ongi praegu viimane aeg. 10 aasta pärast on kõik ma ära unustanud. Praegu saab kera teha. Ei väga tore, et inimesed viitsed sellist asjadega ka tegeleda. Ja props Delfile, et nad panid sellist päris hea video kokku temast. Aga aitäh, et vaatasite, ma loodan teile meeldis. Kui te tahate Peeta Blink Blink remixi, siis 4000 like ja siis see tuleb. Aga pange subscribe, pange like, pange bell notification, et teile videosid maha ei maga. Ja näeme teiega juba järgmises videos. Tšau, Peeta out! Peeta Blink Blink. Peeta Blink Blink.